Atio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaong mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dahil kami naging maghay na pag-aataman kan sa imong linalang. Dahil minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibigrikan kundi ika mamumoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagugaging sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tawo, ang tabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng pag-aataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na pag-asugod kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Sa liwat po, Diyos magahay na hapon po sa indo gabos. Ngunyan an ultimong aldaw kan panahon kan Pasko kan pagkamundag, ang pagbunyag ki Jesus mahalagang kapiestahan na ginigirumdom kan simbahan nin hulita sa paagi kaini na ihayag ang katotohanan na siya nanggad aki nin Diyos. Ang paghilig kan banal na espiritu dako lang tanda kan sa iyang misyon nin kaligtasan para sa gabos. Ngunyan kapiestahan kan pagbunyag kan kagurangnan banwaan nin Diyos matindog po ang gabos asin awiton an awit sa pagpuon. Misa niya to para sa gabos na intensyon. Sa ngarang kanama, sinaki, singkad Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, singkatonino nga ni Yesu Cristo kagurang dantaan, pagkamot kan Dios, simpakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tuga nga kuuntaan sa mga kasalan, tangani magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, sin sa indo mga tugang, tarakasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kaguranan tandos. Ngayarak manlugod sa toon, Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamarawayan sa Diyos sa kaitasan. Sin sa dagang katonilongan, sa mga taong marayan ko, Agurang
ka naman. Nagpaparap ay mga kasalan, kami naman kahirakin namin. Ikaw na nagpaparap ay mga kasalan, kami naman. Awan sa mukang hinaera. Ikasanan banal, ikasanan kagurangan, ikasanan orog kahalang mo. Yesu Cristo, kaiban Espiritu Santo, nagkamurawayan kan Diyos, Ama. Amen. Mamibig kita, Diyos na makakamanasindaing kasagkoran, solemning ipinahayag mo si Kristo, aki mong namumutan, na binunyagan sa salog kan Jordan, mantang uminilig sa iyan Espiritu Santo, warasanan sa imong pag-ampon sa kaakian mo, na binago kan tubig asin Espiritu, tanganing padagosin ng magdanay sa imong pagkamarahayon. Huli kay Yesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tatagamon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to ang ngangalasan na ipinahayag kan propeta manungod sa Jerusalem, ang presensya nin kagurangnan nagtataonin bagong pagsirang sa mga nasa kadikluman. Siring naan sa iyang presensya nagbanaag sa Israel, lugod ining liwanag nagikan sa orog kabanal na Diyos, padagos na magbanaag sa gabos, orog na itong nasa makuring katibaadan sa anenot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan, uya na ang sakong surugoon, ang sakong pinapakusog, ang sakong pinili, ang sakong nawiwilihan. Ibinugta ko ang sakong espiritu sa iya, at siya ang nagtaonin hustisya sa gabos na nasyon. Dai siya makurahaw o malangkaw kan sa iyang tingog o magibo nin makusog na pahayag sa mga tinampo. Dai niya babarion o antiko ng bari o papalsokon ang nagikimat-kimat na ilaw. Maimbod niyang papadanayon ang hustisya. Dai siya mawawaraanin paglaom o kusog din buot. Papupusugon niya ang hustisya sa kinaban. Hinahalat kan mga harayong dagaan sa iyang katukdoan. Ako, ang kagurangnan, ang nag-apod sa imo asin ang nagtao sa imo ning kapangyarihan. Nganing papangyarihon mo ang hustisya sa kinaban. Sa paagi mo, makikipagtipan ako sa gabos na banwaan. Huli sa imo, dadarahon ko nin liwanag ang mga nasyon. Bubukasan mo ang mga mata kan buta. Asin tatalingkasan mo ang mga nagtutukaw sa madiklom na mga bilanggoan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan mabendisyon sa iyang banwaan sa katuninongan. Ang kagurangnan mabendisyon sa iyang banwaan sa katuninongan. Mga langit no na linalang, itao nindo sa kagurangnan. Kamurawayan asin kapangyarihan, itao sa kagurangnan. Itao sa kagurangnan ang kamurawayan sa iyang ngaran. Sambahon ang kagurangnan sa iyang pagdatong. Ang kagurangnan mabendisyon sa iyang banwaan sa katuninongan. Ang tingog nin kagurangnan nasa ibabaw nin katubigan. Minadaguldol ang Diyos nin kamurawayan. Ang kagurangnan
sa ibabaw nin mga katubigan. Mapangyari ang tingog nin kagurangnan, antigog nin kagurangnan pano nin kamurawayan. Ang kagurangnan mabendisyon sa iyang banwaan sa katuninongan. Ang tingog nin kagurangnan makakatanyog kan mga hamurawon, nakakapagrakpudag kan mga dahon sa kadlangan, asin an sa iyang templo ang gabos na nagkukurahaw. Kamurawayan, ang baha pinapahade anin kagurangnan, ang kagurangnan hadi sagud paman. Ang kagurangnan mabendisyon sa iyang banwaan sa katuninongan. Si San Pedro nagpahayag na ang Diyos mayong pinapalain. Inaako niya ang mga matanos asin may pagkatakot sa iya. Si Jesus, pagkatapos kan bunyag sa Jordan, naglibot asin nagibonin magahay. Binulong ang gabos na may helang asin nagpalayas nin mga diablo. Ini ang mga tanda nabuot kan Diyos na magkaigwan nin kaligtasan ang mga yaon sa kauripnan nin kasalan ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagtaram si Pedro, ngunyan ko napatunayan na mayong pinapalain ang Diyos. Kundi, inaako niya ang may pagkatakot sa iya, asin, nagibunin matanos maski dais siyang nasyon. Aram nindo ang mensahe na ipinadara niya sa mga Israelita, na ipinapahayag ang marahay na bareta. Nin katuninongan sa paagi ni Hesu Kristo, nakagurang na nin gabos na tao. Aram nindo na anda ko lang pangyayari sa bilog na Israel, na nagpoon sa Galilea. Pakatapos kambunyag na ipinaghulit ni Juan, aram manindo kung paano itinaon nin Diyos ki Jesus na taga Nazaret. Ang Espiritu asinan kapangyarihan, naglibot siya sa gabos na lugar. Nagibonin marahay sa nagbubulong kan gabos na nasa irarom. Kan kapangyarihan kan diablo, hulita ang Diyos yaon sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan banal na ebanghelyo susog San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kang oras nito nagduman sa Jesus kay Juan sa salog nin Jordan. Hali sa Galilea, tangani magpabunyag. Alagad hiningawan ni Juan na magbago ang isip ni Jesus. Kaya nagsabi siya, ako ang nangangaipong bunyagan mo. Alagad ikapalugod ang mapabunyag sako. Bayaan mong mangyari iningon yan, hulita sa paaging ini, mautob ta ang hinahagad ng Diyos ang simbag ni Jesus. Kaya naguyon si Juan, kan mabunyagan na si Jesus, nagaawas siya tulo sa tubig, asin uya nabuksan ang kalangitan, dangan nahiling na ang Espiritu ng Diyos na nagilig arog sa salampati, asin nagtugdon sa iya. Dangan may tingog hali sa langit na nagsabi, ini an namumutan kong aki na sakong ikinakaugma. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo.
Maray na hapon sa Indugabos. Siring sa nadangugta sa commentator. Aldaw na ini kan Domingo, iyo an huring aldaw kan panahon nin Pasko. O pagkamundag kan kagurangnan. Kaya mayo na nin mga dekorasyon sa aga na manunungod sa Pasko. Ulita, balik na kita sa ordinaryong panahon kan simbahan o kan liturhiya. Malangan ni inikikutang Domingong ini, part na kang ordinary time. Kaya lang, ulita, kadako na nagsingit, no? Sa sarong Domingo ng kan Enero, ikaw naman kitang so Santo Niño. Kaya naulang po so ordinary time na pagpasunod-sunod. Anyway, importante po na magtapos ang Christmas season sa pagbunyagan kagurangnan, ulit adigdi, nagpupoon ang pag-ako kang kagurangnan kan sa iyang misyon bilang paratubos. Tinulita na dagugta kang mga nakaaging aldaw, lalo na sa mga misa de aguinaldo, na ang mamumundag na ang ngaran ni Jesus, iyo ang magliligtas sa kinaban. Kaya paano ni Jesus ililigtas ang kinaban kung nanatili siyang nakahulid sa bahugan? Kaya po niyang magdakula, asin mag-ako kan banal na krus, asin iligtas kitang gabos. Ang pagbunyag kay Kristo, susug sa itinutugdo, bako man importante, hulita, day man siyang kasalan, ano man ang halion sa iya hugasan. Alagad, hulita inako niya ang kasalan kang tao, orog ang kasalan niya dan asin Eva, na nakaulakit sa tuya gabos, pigaapod tang kasalan hurinal. Kaya po na mag-aragi kita sa bunyag. Tanganing itong kasalan na ito, mahali. Asin sa paghali kayan, sa luway-luway tang pag-ako kan pagkakristano, nag-aarako man kita kan iba pang sakramento. Alagad kung day mawara sa kasalan original, day man pong namadot-dot sa to, day man na makakakalaog na grasya an sa toong kagurangnan, siri na sinasabi, bako sa nakitang bubunyagan kan tubig, kundi kan Espiritu Santo. Hulit ang Espiritu, iyo ang magpapakusog sa to, sa tuyang pagkakristano, lalo na tang masunod bagang sakramento, pinaako, iyo ang sakramento ning kumpil, kung sain ang Espiritu Santo inaako kan sarong kinukumpil. Kaya, kung sa bunyag, ngayong sinasabi sa pigbubunyagan, taaki pa, umboy pa, sa pagkumpil, ito na mismong kinukumpil ang nagsasabi na nagtutubod siya, inaako niya ang balaog kang Espiritu Santo. Kaya digdi po sa sakramento kang bunyag, nagpupuon man sa tong mga Kristano. Kung si Kristo nga ni kagurangnan ta, na mayo nga ning kasalan, nag-ako kan siring na proseso, tanganing mapaasan niyang krus. Kita sa pag-ako takan bunyag, nagpapayag man kita na masunod kay Kristo. Kung igwaman na ipapaasan sa tong krus, sa ako untayan. Tayo yan ang paagi, tanganing kita magtalubo, asin magkusog. Kung ang sarong aki baga, pero may mo bigkakabit, dayan matututong maglakaw sa sadiri niya. Permitang pigpapakanin gatas, sagod na pirang bola na, dahi tapig sasanay sa solid food. Dahi man po yan maupubos ang kwarta po, dahi pa yan natututong magkakan ki solid food. Tapig pa para spoil ta. Pero dahi man kita pig spoil kang Diyos. Kaya nga ni kita tinatawan kang kusog kang Espiritu, tanganing siring ki Jesus, itong pag-subol niya o pag-send niya kan sayang aki na maging paratubos, kita man po sinusubol man. Tanganing sa paagi kang grasya ni Diyos o ni Kristo, kita man nagtatalubo.
We are supposed to be other Christ, mga ibang Kristo. Tanganing sa araw-araw tang pagkabuhay, nalilikayan ta po ang mga tentasyon, ang mga sugot kan diablo. Dinudita, digdi bagay sa kinaban, bagawan mga madaling mabuhay. There are so many troubles, problems sa pamilya, sa okupasyon, sa luwas, sa loob kang pamilya. Saan kita magduman, perming may problema. Dinulit tayo nagpromesa sa to ang Diyos na everyday happy, everyday walang problem. Ano na po iyan? Kung yan ang pigahanap ta, langit na po iyan. Pero hanggang mayroon pa tayong mga problema, mukdat kita na nasa kinaaban pa kita. Ngunyan, ano po ang konsekwensya o epekto kan pagbunyag sa sarong Kristiyano? Siyempre, nag-aro kita kang seminar sa pagbunyag, pero kadalasan nalilingawan. Enot, na epekto, nagigikin na kitang membro kang simbahan. Ano man po ang simbahan? Yang katiripunan kang gibos na binunyagan. Tasabi pa kung kita binunyagan, na warang kasalan orinal, nagikitang aki o tugang ni Kristo, aki kan sayang ama. Kaya, saro sa ng ama ta, gapos kita magturugang. Kapag apod ang lambang saro, tugang o brother and sister. Kung ngunyan sa tuyang paglakaw sa dalan ng kabanalan, nagulong kitang mga problema, siguro po dahil kita nag-uutob ka mga pinanuga at akan bunyag na matubod kita sa Diyos, magigo kita ng mga maray na gibo, iiwasan ta ang mga kasalan, bagong pigapot baga sa bunyag, sinisikwal nindo si Satanas. Dahil man nagsasarimbag ta, dahil man nag-aratinder, o dahil man nakapokus so sa indang mga puso asin na isip, nasa isip garo ninda so reception, o kung ano pa man, kasibutan. Kaya dahil man nakakalaog sa tuyang puso, so piga ako ta na responsibilidad. Many times sa araw kita kaan, dahil bigis seryoso ang pigaako tang mga sakramento, siniba pa mga paagi ning kabanalan. Pero, nagsarabi kita kung gusto tang maging Kristiyano. If you want to become Christian, then we obey kung ano ang hinahagad ng pagka-Kristiyano. Kaya, nailig tabaga so nagprorosisyon, nailig na sa TV, so mga nag-iriba duman sa Senyo Nazareno. Ganun ba ang pagsamba? Nagkaralambitay duman sa dikit na parte kang cross? Is that how you worship God? Ganun ba ang pigtutukdo sa pagsamba sa Diyos? Magralaban-laban ka, magsirikuan ka mo, magturungtong sa lambang saro, tanisa nang makaabot sa andas. Dahil nagduduman sa Nazareno, na bagong piyesta, pwede mong mahawakan, pwede kang magpahid. Natatakay po ano pang halaton ang piyesta, nakadakol na tao, tapos magsususo ka duman. I don't think that's the way we adore the Lord. Bigas sa buhay taang sa itong pagkakristano. Pero pag ginigibot ang magic, no? Sasabihin na, panata. Dahil pag nagpanata ka, dadangugon ka kang Diyos. So dahil pala nagpanata, dahil dadangugon. Ipagtakta po sa tamang paagi ang pagka-Kristiyano ta. Tanganing, itong mga dapat ang gibuhon sa mga gayon na paagi, mahiling kang kapata Kristiyano na hindi tayo ganon.
Ano ba ito sa bilog na Pilipinas, sa bilog na mundo? Naka-plus ba gabos? Arog pa lang yaka ng mga Pilipino. Sasamba, alagi nagtuturolakan, o human sa Pinya Pransya. So ano man na klase ki Kristyanismo yan? Mga tugang, ang pagbunyag, simbolo ng pagbagong buhay. Kaya baga itong panahon, kang binabunyagan ng sarong tao, nirulublob sa tubig. Maraming beses sa tabi kang dagat o kaya sa sarong salog. Nata po, taninulublob. Tanganing itong paglublob sa imo, simbolo ito kang pagkagadan mo sa imong kasalan. Tamaski pinatawad na kita sa itong kasalan original, nyaon pa man giraray sa to ang mga inclinasyon, ang mga tendency to tell a lie, to judge somebody in a bad manner, o ano pa mga paaging mga kasamaan, di man po nawawara yan. Kaya lang sagod na di kita nagagadan sa tuyang mga maraot na kaisipan, no? Na symbolically yung paglublob sa sarong tawong binubunyagan, di po yan mawawara. Kahit po anong sama mo sa mga panata, kahit po anong lakaw mo sa pilgrimage, kung ika mismo, dahil mo tinatabangan ang sadiri mo. Because we believe, ang Diyos nagtatabang sa sadiri niya. Hindi naman puro Diyos na lang. Tapi tinawan mo magkita kay abilidad, kakayahan, na mahiling taman ng tama, asin sala, ang magayon asin pangit, ninulita, yan ang pagkatawo ta. Pero kung dahil ta ginagamit ang tinausato ng mga fakultad, paano taman masasabing nagsusunod kita sa Diyos? So, yan po. Pagkatapos na ilubog, magadan kita sa sadirita, sa selfishness ta, bungkaras na sa ibabaw kang tubig, nabot sabiyon pagbabagong buhay. Kaya itong awit ta sa mamaya garo ending kang misa, bagong taon magbagong buhay. Hindi lang po bagong taon, araw daw kita nagkakamali. And especially bago kita magkaturog, mag-sorry lamang sa kagurangnan. Tanganing sa pagkaagaday mo na maulit. But who does that? Sino pong gumagawa niyan? Diba? Sa karamihan ng cellphone, maghapon, 24 hours, naka-cellphone, paragal ng mata, kaya pag igda, turog-tulos, dahil man lamang narumduman magpangadji. Pero kung nagpangadji ka, maski ka matamaan kang dilubyo, magpaan ka kang tuga kang mayon, araw mo na narumduman mo ang Diyos. Kaya dahil ka po pababayaan. So many times, ini pong panugata sa bunyag, we take for granted, no? Dahil ta maninipig seryoso. Pero inang poon bagakan pag-ako takang Diyos sa buhay ta. Ano nangyari kay itong mga Israelita na nagbaklay sa pagligtas sa indakan mahal na Diyos sa kamot ni Paraon? They were slaves in Egypt. Ano pong nangyari? Bakong nag-agi sila sa sarong tubig? Red Sea, dagat na pula. Duman bagasinda, pinaagi kan Diyos. Tanganing bot sabiyon, makapangyarihan ang Diyos, inaataman sinda. Dahil sinda, hinayaan na malunod. Kaya sa buhay ta, pinapaintulutan ba natin ang kagurangnan na maging kagurangnan ta? O sige ta sa nanghagad sa iya. Sa kahagad kita kay magic, kay milagro, kung ano pa man. Alagad so dapat nagibuhon, dahil tamang ginigibo.
Huwan tamad mentality. Everything itatao na sana. Nagtatrabaho. So ano ang nangyayari? Corruption. So nagko-corrupt kasi so nagtatao sa to. Abo na kitang magtrabaho. Kita man sa naso nagsasuffer in the end. Ninulit na we allow other people to become bad. Ninulit na biga parhagadan to sinda. Sana mga tugang ang pigapuntang bunyag, iyo ang kapinuunan kan sa tong pag-ako, kan sa tong responsibilidad, na sa tinaong bukasyon, calling, mission, ninlambang saro. Maski sa pagpili kay maagom, pagpili kay boyfriend, girlfriend, we should let God enter our life. Takon minsan, paguna ta, mabuboy na sa nakitang solo without God. Na kaya nga naging tao, ta may Diyos, may naglalang sa imo, tapos pahalion mo ang Diyos sa buhay mo, sisay ka man kung wala ang Diyos. So mga tugang, ibalik ta po ang pagtubod, ibalik ta ang seriousness kan sa tuyang pagtubod. Tanganing luway-luway man, nasasalaman kita, aram kan Diyos, na seryoso kita. We want to be saved and we allow God to save us. Tayo dyan ng mga taong harambugon, pag-una nila, maliligtas nila sa diri ninda. Nagtutugan na sumayon, habo pang mag-evacuate, nagtatagas-tagas pang payo. So, ano po ang mga siring na tao na daw sa indang Diyos o dai? Ngayon ang pagkahambog as in selfishness. Pero sa pagbunyag, sinusurrender ta ang sadiri ta. Tanganing ang Diyos ang maghiro. The power, the grace of God should move us to many things na daita kaya. Kaya po importante yun ang attitude of humility, ang kapakumbabaan sa harap ng Diyos, sa harap ng bawat isa. So if we go back to our own baptism, ano na po ang nangyari? Are we doing the promises, fulfilling the promises na pinaduga ta? Dan kita binunyagan? O ganun pa rin? Sana po ang mga promesang iyan magkatotoo. Hulta siring ki Kristo, kung tinutubod ta ang kabutan kang Ama, sasabihin man sa to kang Ama, ika ang paborito kong aki, kinagigiliwan kita. Kaputon na pong sadirita, kung ginigibot ayan, nadadangog tang Diyos, nagsasabi sa tong, maray kang aki, makakaibaan ta ka sa langit. Amen. Magtidog na, ipayag tang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit, sin kandaga. Kang Gabos gabos na na nahiling, hiling, asin day nahiling. Asin sa sarong kagunan na buktong akit kan Diyos. Asin namon dagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtas. Naghilig siya halay sa kalangitan, asin na nila man huli kan Espiritu Santo. Santo, kibiren Maria, Maria asin na nito. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyos sagkod sa kagadan, asin lubong, asin kanikat nung aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sayang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtawo nin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamura. Siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan,
Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag. Sa pagpatawad din mga kasalanan. Asin naghahalat ako kat pagkabuhay liwat nin mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibiin banwaan, mamibig kita sa Ama, na sa sakramento nin bunyag, nagibo sa tong mga aki niya, paano ni pagsarig idulot ta sa iyan sa tong mga pakikimaherak, ang simbag, kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, mag-ako kan paggiya kan Espiritu Santo, asin daig takot na magharubay na si Jesus, iyo ang kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang lambang miyembro kaining komunidad magkagirumdum sa tunay nakahulugan kan bunyag asin kan mga katungdan kaini, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga day pa lamang nakaaram kan tunay na pagtubod, pasabungan kan Espiritu Santo na maging bukas ang isip asin puso, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang makamati kan Diyos no na kaumayan huli kan kagahayan asin pagkamatin ni os kan mga nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tugang niya tunggadan na naenot na sa to asin nag-ako kan tandaanin bunyag magugma sa mugawayan na daing kataposan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa pag-ibo mo sa mga bilang sa imong mga aki. Magdanay kami sa pag-alang, pagsarig, asin pagsamba sa kodpaman, sa ngarin sa imong aki si Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturgia kanyo Eucharistia. Magpamibig ka mga tugang, tanganining sa kuwasin sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Malugod ang kagungnanan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawar asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakuan mga atang nadarakan pagpahayagan sa imong aking namumutan, tanganing ang pagdulot ka nga paratubod mo, maging siring sa sakripisyo niya, na sa pagkahirak nagmaawot na iligtas ang mga kasalan kang kinaban. Siya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Salamat kita sa kagurangnan at sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sin nakakaligtas. Danay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana dahing kasagkoran.
na sa mga makangangalas na misteryo, pinahayag mo sa Hordan ang bagong tubig ng bunyag, tanganing uli kan tingog na nadangog gikan sa langit. Tinubod na ang sa imong tataramon, nag-eerok sa katawuhan, na sinuli kan spirito na naghilig siring sa lampati, na midbid si Kristong surugoon mo, na linahidan kan olyo ning kaugmahan. Dangan sinubol sa paghulit kan maray na bareta sa mga duka. Kaya kaibakan mga birtudes sa kalangitan, padagos kami nagsilibra sa imo sa daga, kan kadakulaan nindaing tapos na pagkukurahaw sa imong kamahalan. Langit kasing daga, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palaran ang minadigis sa ngaran kang kagurangan. O sana sa Urang na ni kanagadan banal, boraba din gabos ng kabanalan, kay ni mga atang namimibig kami pabanala kanambon sa imong espiritu, tangaling para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasulaiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sin pagpasalamat binaakini, asin tinaw sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magikakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, baga pamanggi sa pagkaya magkangkalis, singgirare na pagpasalamat sa imo itinao sa mga disipulos na sabi, magako ka magabos sa sin maginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo, sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, kami nagrurumdum sa iyong pagkagadaan sa iyong pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong makagurangnan, kining tinapay nin buhay, asing kaligtasan, nagpapasalamat. Tapi napagkanig umaw mag-atubang, sin maglingkod sa imo, asin nakikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya mo makagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kang gabos na klero, siring man garumduma sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong ginigirumdom sa misang ini, asin ang gabos na gadaan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalagon. Kaya raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang mabinio na esposo, San Judas Tadeo, si mga banal na apostoles, mga martires kanchina, singgabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkaanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umaw sa bamuraway sa imo, siring man,
huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Narugdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sa pinatuod kan Diyos na una kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan, kan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas, sa gabos ng kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Kristo kagurangnan, kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko, na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot kang kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. turogang kay Kristo uli sa rong bunyag, sin balaw ken Espiritu Santo, magpatinawan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Peace. Kami, Cordero, Diyos na
Matugang uyan sa kagurang Hesus Kristo, inako ang bunyag, baski daing kasalan. Tanganin kitang mga makasalan, makaligtas sa ano manakaratan, sing kasalan. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kang makasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan ba ko ako maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumaya. Mga tamanong kita, kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangan kami nagbasog kan banal na atang mapakumbabang nagahagad kan sa imong pagkaherak. Tanganing mayembod na naghihinanyog sa imong bugtong na aki. Kami tunay na apo doon, maging mga aki mo. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tukaw po ang gabos para sa nagkapirar paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo nag-abot po sa 47,076 pesos asin 60 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 1,457 pesos asin 85 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 12,076 pesos asin 60 centavos para po ini sa seminaryo asin pronigritis. Nagpo na po kan Biyernes ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Senyor Santo Niño. Sagkod po ini sa Enero 17 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga sa kapiestahan sa Enero 18 aldaw nin Domingo. Ang misa para sa kaumawan ni Senyor Santo Niño gigibuhon sa oras na alas 3 sa pagkahapon asin susundan nin prosesyon. Sigring man available po sa opisina ang 2026 St. Jude Calendar. Ang kolekta niya to para sa bulan ng Disyembre hali sa tada canisters igwang total na 16,504 asin 30 centavos. So mga nagbalik kan sa indang canisters, pwede na po na kuhaon sa opisina ang tada canister. Tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ng Enero. Sa gigagayan sa indong pagtada, mapapaduman sa mga proyekto asin programa kan Parish Commission on Social Concerns sa lado kan edukasyon, salud asin disaster risk reduction. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. 4 na anonymous na tig 1,000, anonymous 900, anonymous 700, 2 anonymous na tig 500, anonymous 300, devotee 3,000, donation through GCash 3,840, Chit Vengado 3,000, Cherry Montalban 1,000, Diyos mabalas po. Matinig na po kita para sa oring bendisyon. Ang kagurangdan mapas sa Indo, Asin sa imong kan espiritu. mga pamaibi, as intercession sa Nodas Tadeo, asin Mary Maria na kan kaligtasan, kamo asin sa mga mahal sa buhay, bendisyonan ng Diyos na makakaman ng Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Naidulot ng Banal na Eucharisti, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Pasko ay